2021 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 22 te 26. Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 22 te 26. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh lawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ law sheˍ. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te leh yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw chehˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ, ngaˬ chi a maˇ caˇ, caˇ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ caˇ k'o naˍ la k'oˆ ma k'oˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, chi caˇ gaˇ jaˇ meuꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ k'o naˍ la k'oˆ ma, naˍ la hehˉ. Oˇ hk'e dawˇ ve, oˇ hk'e dawˇ ve pa taw caˇ ve, caˇ ve pa taw kaꞈ naˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ chi caˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ma, caˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ e la ve yoˬ. Caˇ tuˬ chi ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, caˇ k'o maˇ naˍ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ keu. Chi pa taw chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le, awˬ baˬ lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law chehˇ le, ngaˬ hui dawˇ law ve oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, dawˇ law ve awˬ leuˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh tu la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, oˇ ve teˇ nyi chaw yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve aꞈ, maˇ teˇ maˇ mawˬ sheˍ naˉ, dawˇ law taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ dawˇ law taˍ ve yawˇ ve zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, shu hk'aiˉ ve, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu maˇ nyi laˇ ve, maˇ ga laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ dawˇ law chehˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o ngaˬ ve zuhꞈ maˆ hk'e le ngaˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ uiˍ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ caw ku ve, awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ ve, yawˇ ve dawˇ law ve chi teˇ maˬ chi yawˇ htaꞈ hk'a te ko tiꞈ yaˍ ve pa taw, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ, yawˇ dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ pon hk'a dehꞈ ko teh a ve, yawˇ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ maˇ dawˇ law leh uiˍ chaweh maˇ chaweh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, neˇ haiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ kaꞈ mehˇ e tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma luˬ e tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tcuh ve, ngaˬ hui hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te luˬ chehˇ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ awˬ te luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Te luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve. Eˇdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Iˉvaꞈ geh lo yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le. Hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, caˇ ve teˇ nyi nawˬ g'a suh tuˬ k'oˆ ve. Neˇ haiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, iˉ shiˍ chi htaꞈ nawˬ caˇ leh maˇ suh. Iˉ shiˍ chi htaꞈ nawˬ caˇ k'o nawˬ mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve. Ca neˇ haiˬ Saˍtanˍ a hkaw anˬ taˇ piˇ k'oˆ ve. Eˇvaꞈ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˆ yaw leh a hkaw anˬ piˇ a ve pa taw, neˇ haiˬ hkawˇ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ caˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Neˇ haiˬ k'oˆ a ve hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Yawˇ ve co ha g'a suh tuˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw neˇ haiˬ lehˬ, ngaˬ hui geh laˬ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 10:10, chaw hk'awˇ lehˬ, hiˇ yuˬ tuˬ, luˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui geh lo laˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ a hkaw anˬ taˇ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ chehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ maˇ keh awˬ k'oˆ leh beˬ laˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1:17 awˬ hk'aw lo, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve leh biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma Awˬ pa geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve leh biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma Awˬ pa geh laˬ ve, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ g'euˆ htaꞈ tanˬ leh naˆ hoꞈ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ hpanˍ ceˬ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ leh meuˇ htaˇ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ ceˬ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ leh yawˇ awˉ lawˉ peu hpanˍ teh sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ leh meuˇ htaˇ chaw yaˇ hpanˍ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ piˇ laˇ. Daꞈ ve ceh tiˉ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve hpehꞈ tuˬ te ve. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:7 awˬ hk'aw k'o, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ ve, nawˬ teˇ ceuˬ te leh teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ bon piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ haiˬ ve te leh daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha geh g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te leh G'uiˬsha geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ tuˬ awˬ pon, yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve maˇ peˍ maˇ pa. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve, piˇ laˇ ve, k'awꞈ loꞈ e ve dawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Hk'aˬ dawˇ law chehˇ ve le, G'uiˬsha geh ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi chehˇ ve. Oˇ hk'e te pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chiˇ nyi kuiˬ hk'aw le, G'uiˬsha geh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˆ taˍ leh, G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Neˇ haiˬ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve leh G'uiˬsha ve ga laˇ ve daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon nawˬ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo ve daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ jaˆ nyi leh te luˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law leh chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha geh dawˇ law htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ law k'o, G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, Ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ, neˇ haiˬ geh g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a ve tehꞈ nyi ma hk'aw doˆ taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu. Daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nyi ma hk'aw keu leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, teˇ nyi le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ve k'aˉ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.